Jadi tajaga lidah geutanyoe, watée tapeugah haba nyan beu ureuëng meurasa teunang watée geudeungoe. Bék watée geudeungoe haba geutanyoe ureuëng uroe-uroe malam han teungoh geuh. Jadi watée tapeuteubiet kalimat-kalimat nyan adalah beuseunang até ureuëng laén. Kira-kira nyang hana seunang, bék tapeuteubiet, takubah mantong lam até geutanyoe. Ya, peue kheun, tatimang-timang. Peue nyang geutanyoe neuk musu nyan tatimang-timang. Teukeudi lôn peugah nyoe na meunyakiti até gob peue hana. Sabab han teungeut gob uroe-uroe malam ngon sikrek su geutanyoe dubna ka desya geutanyoe. Tapeubuet ibadah hai 24 jeuem ah. Pi desya teuh, teungoh-teungoh taseumbahyang gob ka teuingat dikeue su geutanyoe meunoe. Ya teungoh taseumbahyang empat meulasah beurjamaah lom, tapi teuingat dikeue su geutanyoe. Nyang keujeuet maka hati-hati dah. Jadi tanyoe dalam lidah nyoe jaga. Nah, makanya dalam hadis sabe-sabe nyan para ulama juga geuanjurkan that nyoe lidah nyoe nyang paling cepat orang bisa masuk neraka jahanam. Jadi kebanyakan manusia singoh geuglungkop lam neraka jahanam gara-gara lidah. Ya, jadi inan keuh tanyoe maka harus hati-hati that. Cobalah tanyoe dalam tajalani udeb nyoe bék kata-kata tanyoe bék menyakiti. Sabab menyakiti gob hana mangat cit. Man sang-sang kai mangat sabab syaitan. Sabab nyoe biasa mita peugah nyang brok-brok gob ka meuri mangat ulée-ulée teunang sehat teukeudi badan-badan paih keudeh. Ya, tapi ureuëng laén. Ha? Meunan cit kalimat nyang tapeuteubiet nyan adalah kalimat-kalimat nyang gét.